Pamiarsa, banjir bandang sané nglintang ring sawatara wewidangan ring Bali, nangiang manah sebet samian baga kramane. Sabeh deres sané mamargi ngawinang akéh wangunan rusak saha ngwéntenin kramane séda. Sakadi kauningin, rauh mangkin sampun ngranjing bulan Séptémber. Nepet ring sasih ketiga, sapatutnyané sampun mamargi masan kering utawi kemarau. Nampénin kawéntenan inucap, pangurati ékonomi Jero Gedé Sudibya maosang, yéning Bali ri tepengan mangkin kantun nampénin krisis lingkungan. Manut dané, rasio hutan ring Bali wantah 16%. Sapatutnyané, rasio hutan wénten 30%. Tios punika salami 70 warsa ungkuran, suhu ring Bali nincap 1,9 derajat Celcius. Sayang sareng cumpu olih para sang sané waged ring lingkungan, sané kaénter olih PBB, maosang yéning wénten wewidangan antuk penincapan suhu langkungan 1,6 derajat Celcius, majanten wewidangan inucap méweh nampénin panglimbakang iklim. Antuk punika, paikatan dané mawali ngélingang para nayaka praja sané medalang kebijakan, mangda putusan pawangunan konvensional sané nénten urati ring palemahan mangdané katilarin. Bali madué ajahan Tri Hita Karana, sampunang wantah sawates wacana. Di sini kembali kita ingatkan para pengambil kebijakan publik. Ya. Keputusan-keputusan pembangunan, proyek-proyek pembangunan dengan menggunakan cara kuno, cara konvensional yang memuja pertumbuhan ekonomi dan kemudian mengabaikan lingkungan, mengabaikan aspek sosial budaya harus ditinggalkan. Kepemimpinan Bali sebelumnya, ya, dinyatakan bahwa selalu yang dipuja, yang dibangga-banggakan adalah 44 pembangunan proyek fisik. Jelas di situ adalah, ya, tindakan-tindakan yang mengabaikan lingkungan. Tantangan dan persoalan sekarang nggak bisa lagi kita menggunakan itu. Di dunia di mana-mana orang berbicara tentang tuntutan etika global lingkungan. Ya, Bali mempunyai etika itu sangat bagus. Sangat sering diwacanakan. Tri Hita Karana. Sumber kebahagiaan adalah kemampuan membangun keseimbangan kehidupan antar manusia, dengan alam, dengan Tuhan itu sendiri. Ya. Ya. Tapi hanya sebatas wacana. Paikatan dané ngaptiang majeng pamréntah, inggian éksekutif wiadin législatif, sida ngicénin anggaran antuk nyelametang palemahan. Tios punika, paikatan dané taler nguratiang indik penataan tata ruang sané akéh nampénin pikobet. Andika, Bali TV.